Sanibonani emakhaya, ngingu-Andile Khumbul'ekhaya kanti nanka amazwibele endaba esikuphathele zona kusihlwa. Molweni kukhumbul'ekhaya, mna igama lam ndinguTamluthusi, ndihlala apha eKapa. Qha ke ngoku ndicele ukhumbul'ekhaya, ndibhalele ukhumbul'ekhaya uba ndifuna ndikhangeliswe ii-ex zam zonke, mhlambi zonke like ezithunzela neziporho, amaqaqavithi namaqaqavithikazi endakhe ndathandana nawo, ndincumancumeza nawo, ndicela abuyiswe, ndiwakhangelelwe ngukhumbul'ekhaya. Uba mhlawumbi likhona endisenomdla kulo endiqonda uba ndingancumisana nalo, libuyiswe. Ngoba ndiyasokola nyhani ngoku, ndiyasokola like since bahamba like ebomini bam nakho ntwini, akho kwanto ilungayo ukhumbul'ekhaya. Like aba bantu aba like bebesenza izinto like ubona uba like ya inhliziyo yam iyazithanda takhumbul'ekhaya. So xa kumkabona ngoku mna andazi uba ndenze njani and andinaplan, akho kwa plan takhumbul'ekhaya. Like ayikho iplan, ayikho, ayifumaneki iplan, ayifumaneki. So ndicela ke ncedwe like umntu okhe wazibona like ii-ex zam noba ndandijula kweyiphi ilali, uzise ngaphambili, ufowunele le number 078 911 705, like nifowunele loo number abantu abazaziyo like ii-ex zam endakhe ndajula nazo. Guys,